Setiap manusia saq wah mati, ndeq bau yaq menghindar dari pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Berembe-rembe titel leq bawon dunia, yan Jokowi, yan bawaan si Jokowi, ndeq naraq ndeq teketuan. Limit yaq jari datu, limit yaq jari pejabat, muat bebas. Sai yaq celeng, nggih, selapuq ratu yaq teketuan siq malaikat Mungkar Nakir. Tekan tombol like, tombol subscribe-nya, dan lonceng, dan share video ini ke teman-teman. Alhamdulillah, hadirin hadirat jemaah pengajian rahimani wa iyyakumullah. Walaupun keadaan ujan rintis maraq niki nggih, ndeq yaq putus semangat, ndeq yaq lemah tuntut ilmu, tuntut ilmu agama saq penting bagi tiang pelungguh sami. Sehingga dengan ilmu agama niki tiang pelungguh sami tao care wudu, tao care sembahyang, tao bacaan wudu, bacaan sembahyang, tao unit mandiq junub, berembe dengan mandiq beleq. Nikilah poin yang tiang pelungguh sami harus wikan. Saq seharian, saq bilang jelo gawe maraq ntan sembahyang niki nggih, ndeq bau betuntut niki sami jamaah, karena niki merupakan fardu ain saq ndeq naraq luput manusia araq leq sembahyang niki. Mun sembahyang lime waktu niki ndeq bau gawean gara-gara apa, eraq kare-are leq akhirat. Eraq yaq ndeq naraq napi aran niki dengan gemes nggih, gara-gara tiang pelungguh sami ndeq tunaian hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq contoh tiang pelungguh sami saq leq bawon dunie. Mun suruq bae manusie niki nggih begawean atau anak jari tiang pelungguh sami, aloh tati awisaq tupaq, aloh tati beliat ni beliat no, ndeq tepati berembe salaq anak kegenep nggih. Nah, begitu pun juga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesuruq lalo sembahyang, kesuruq lalo ngaji, suruq lalo wudu, suruq puase. Laguq naraq mati sareng manusie niki murke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam keseharian tiang pelungguh sami, silaq ie bareng-bareng saling perisaq, silaq ie bareng-bareng hijrah. Maraq base mangkin nggih, hijrah leq pegawean saq ndeq naraq manpaat, ojok pegawean saq araq manpaat. Leq pegawean saq lagoq, ojok pegawean saq mauq pahale, maraq pengajian saq semangkin niki nggih. Jari hijrah niki luas sami jemaah. Hijrah akhlak, hijrah tingkah laku, hijrah amal. Nah, niki saq perlu leq mangkin hijrah sampai meninggal dunia, sampai mati. Mun tiang ndeq sadar, mangkin niki piran tiang sadar nggih. Ibu-ibu, piran tiang sadar mun tiang ndeq tao berisaq leq mangkin. Aku jaq lemaq mubaqaq ampoq jaq tobat. Niki merupakan kesalahan yang besar. Mujuh ndeq mati jelo nu buruk mutobat. Nggih. Nah, ya ampun. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat tiang pelungguh sami sebelum nyawe niki leq pacon, leq kerongkongan, leq perut niki engkah nggih. Nah, sebelum mentai ke atas, insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala terima taubat tiang pelungguh sami. Laguq mutlak mati, Nah, niki jaq ndaraq aran tobat. Ndaraq aran tulak. Ndaraq aran mele irup malik mate, mate irup. Ndeq araq dengan tulak, mun apa? Mate. Nanti saq amal saq menggawe leq dunie niki, ie dait ndaraq leq dalem kubur. Solah jaq amal perjalanan, insyaallah tenang tandur kubur niki. Nah, ie boleh bahas kediq mangkin kejadian manusie mun mate. Napi penting amal niki mun mate. Sampun tiang pelungguh sami bedengah bilangkang guru kerane sampean hadis, napi aran ayat Al-Qur'an, dan napi malik Deside Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Mun tuah kula turut cepet sami jemaah, araq telu ie yaq jauq. Base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq telu tolan, ndeq penoq, ndeq empat, ndeq lime. Napi niki? Sedekah jariyah. Mun araq laeq inaq tuan, bapaq tuan, saq wah besedekah, baik leq madrasah, baik leq masjid, pesantren, insyaallah niki yaq jari amal jariyah. Napi yaq jari amal jariyah? Ie semina di dalem kubur deraq. Saq kedue, napi? Amal soleh berupe napi aran nike? Ilmu. Ilmu tiang pelungguh sami, taoq ajah dengan sembahyang, taoq perentah dengan saq gawe solah, taoq ajah dengan wudu, ie wah niki jari amal jariyah araq leq dalem kubur. Ndeq jaq tao ngajahang mane-mane yaq patiq searan pembalaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq niki ndeq uwah ngaji, ndeq malik maksiat, malik ndeq tao aran agame, petang dendeng, nggih. Mujur ya, selapuq sampun gaweq niki ndeq naraq teterimaq gare-gare ndeq naraq ilmu, ndeq uwah lalo tuntut niki sami jamaah. Udah saq milu-milu sembahyang puase, ie saq ndeq mele niki, nggih. Nah, saq ketelu, base Nabi ialah waladun saleh. Bedoe bije jari saq pacu. Niki merupakan harte paling bagus niki sami jamaah. Bedoe bije jari mu luar biase dan pacu taat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun wah ninggal tiang pelungguh sami, ie bedoe niki mu kesolah kejarian di dalem kubur. Embel bau inaq amaq bedoe isiq anak saq soleh niki. Ie jari harte niki sami jamaah. Ie pun mangkin leq detik tiang pelungguh sami saq bedoe bije jari, nyenteq anu beleq mu jari sampah masyarakat, jari dengan bejigar, ndeq naraq tande kawin. Nah, mun dedeq leq mangkin siq ilmu agame, insyaallah mane-mane yaq doe, wah saq piring, wah saq tinggalan dunie niki, mu setiap selesai sembahyang, bedoe, "Allahummaghfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani shighara." Embel bau inaq amaq dalem kubur. Penoq doang laguq ndaraq bae, endah ujung dengan toaq, salaq masih niki, nggih. Yaq pun araq cerite lah. Leq ulama beleq niki, nggih. Jari bedoe bapaq, oh, ninggal. Ulama bapaq, ie masih dengan alim. Mus waktu malem dateng bapaq leq ipi. Eh, tati, anak, muni. Kembe saq telang lalo, ndeq enget lalo ojok aku. Aing jaq wah pire taun wah mati, lamun ndeq naraq bae mun sempaitaq mane-mane Fatihah, mane-mane ayat Al-Qur'an. Kembe saq telang lalo pengenget. Nah, maraq lemaq aru bije niki mun gorokan wayahan niki bebek meroh beleq-beleq. Ye yen hadiahan bapaq saq ninggal dunie, mun sikiran, mun hadiahan pahale Fatihah Al-Qur'an. Alhamdulillah, mun ndeq wah beriti malik ni, sampai ternyate bacaan ayat Al-Qur'an. Tiang pelungguh sami inget, leq inaq, leq amaq nggih, saq wah meninggal dunie, bacaan surat Yasin, bacaan surat napi jaq saq mun kayun mun yaq hadiahan base niki ojok dengan toaq saq meninggal dunie, insyaallah niki akan sampai dan yaq teterima manfaat isiq pedare niki nggih. Laguq ndeq wah inget ojok dengan toaq, mun ndeq lebaran ndeq wah boyaqan nggih. Mun ndeq hari raya ndeq wah boyaqan, ndeq wah boyaq bubur. Nah, niki merupakan kesalahan yang besar. Silaq yaq barang-barang, napi aran niki, rubah diri, adeq saq terus inget ojok dengan saq wah mati. Nah, hadirin hadirat jamaah rahimakumullah, jari leq kitab niki, قال المصنف رحمه الله تعالى، وروى البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Diriwayatkan dari Bara bin Azib, aran sahabat niki, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, إذا سئل المسلم في القبر, ketika teketuan dengan muslim beriman, maraq dan tiang pelungguh sami, في القبر, leq dalem kubur, ليشهد أن لا إله إلا الله, untuk bersaksi bahwa ndeq naraq Tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأن محمدا عبده ورسوله, dan sesungguhnya Nabi Muhammad niki adalah hamba Allah dan rasulnya. Setiap manusia saq wah mati, ndeq bau yaq menghindar leq pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Berembe-rembe titelem leq bawon dunie, yan Jokowi, yan bawaan si Jokowi, ndeq naraq ndeq teketuan. Ndeq jaq jari datu, ndeq jaq jari pejabat, muat bebas. Sai celeng nggih, selapuq rate yaq teketuan siq malaikat Mungkar Nakir. Nah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Allah yang tulung dengan-dengan saq beriman dengan kalimat tauhid. في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Baik leq dunie maupun leq akhirat. Mun teketuan mangkin atau tiang pelungguh sami teketuan nggih, mele mati dalam keadaan beriman atau ndeq, ndeq naraq kene ndeq nggih. Selapuq mele mati dalam keadaan beriman, dalam mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Ie yaq tetulung mangkin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dengan seucapan kalimat la ilaha illallah. Jadi due taoq tetulung, في الدنيا وفي الآخرة. Jadi dunie maupun akhirat. Inget tiang leq base ulama, baik. Manusie niki mun masih Ketika sekarang niki engat dunia, serembat eleq harta benda, eleq anak jari, lupaq nuju Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, ke sedikit kemungkinan iman niki tipis, iman niki tipis sehingga lupaq Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupaq niki, ia saq bau teganggu isiq setan. Ketika sekarang, dengan sekarang mau engat ojok harta, kepeng menang, berembe tadi engat ojok Tuhan. Iyalah langan setan niki ganggu dengan saq maraq niki sami jamaah. Tipis iman. Mun dengan eleq mangkin dipertebel iman niki, insya Allah berembe-rembe tame teganggu eraq ketika mati sekarang, ndeq ya bau tetengoh isiq setan. Berembe-rembe tame teganggu karena iman tiang pelungguh sami niki kuat. Eleq mangkin eleq kuat. Berembe dan kuat, ndeq ya lupaq ojok Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, riwayat lain, setan nike datang ganggu manusia ketika sekarang berubah jadi dengan saq paling kangen. Sai paling kangen, ibu-ibu? Semame, misal, atau anak jari, ie rue tu muncul sopoq hadis ni, tadi muni misal lagi ni jari amaq, masa ni tirut kuni, aku ni amaq. Ini setan nike lagu tirut ngani ojok agama Yahudi atau Nasrani. Mun bebawa niki sami jemaah jaq kelih wage, milu mate kafir. No, ie ruen gangguan, eraq niki paran muraq-muraq. Atau anak, kebujulu mate laeq, ie ruen dateng. Aku ni inaq amaq unin kanak niki, teror ini. Pria terus paham sekarang niki, awak anak kecil teror tu ni, nak kebawa jari niki, milu ojok agama Yahudi Nasrani. Laguq mun iman kuat jari mangkin, insya Allah, ndeq bau ie tetengoh. Ndeq bau ie tetengoh, berembe-berembe entan ie teganggu siq setan. Teringat tiang malik leq Imam Ahmad bin Hambal, seorang ulama beleq pendiri mazhab Hambali. Dateng setan niki beganggu ketika sekarang beliau lah. Laguq base Imam Ahmad niki ngeraos setan niki berembe, berembe ie unin, unin. Imam Ahmad bin Hambal masih julu mun ndeqman cabut nyawe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq ie percaya. Tetu, wah, ninggal, mungkin sampai beliau niki ninggal, ndeq wah bau tekerek mengganggu siq setan. Imam Ahmad laguq niki sami jemaah, ya, lain kelas. Maraq ite niki, ya, mudah-mudahan saq kuat, ya. Nah, guna imam beleq niki, ya, kalau imam niki kuat, ingat tunjuk sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tiang pelungguh sami, mun leq mangkin mele tetep kuat iman niki nggih dengan amal soleh, ingat ojok akhirat, insya Allah ya lulus walaupun teganggu siq setan. Nah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala sebaruq niki tebagi jadi telu. Napi bahasan ulama, "Wa yakunu tatsbitu bi tsalatsati ahwal." Araq telu tame tebantu eraq ibu bapak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai tebantu niki, liman kana mu'minan, tiang pelungguh sami saq beriman, mukhlisan, tiang pelungguh sami saq ikhlas dalam ibadah, muti'an, tiang pelungguh sami saq taat ojok sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beriman, ikhlas niti ngaji, ikhlas sembahyang, ikhlas puasa, haji, Mun taat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq pertame, ahaduha, maksud ulama niki, fi hali muayanati malikil maut, ketika datang malaikat maut. Jika datang malaikat maut niki, ibu-ibu, telu terbantu dengan saq beriman, ikhlas, kance taat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, al-ismatu minal kufri, tejagaan adeq saq ndeq mati dalam keadaan kafir. Ye haq paling inti niki, nggih. Mun mati dalam keadaan beriman, insya Allah ndeq jaq langsung tame surge, nggih. Mungkin ndeq tame nerake, laguq ndeq kekel. Ndeq maraq dengan saq mati dalam keadaan kafir. Mun dengan mati dalam keadaan kafir niki jaq khalidina fiha, wah, niki nggih, ie saq kekel di dalam nerake. Dengan saq beriman, jari ndeq kekel walaupun ie tame nerake. Pandi juluq tebersihan, ndeq usah nerake, wangi. Datangnya seberat, laguq ngoneq itu. Mane mangkin selalu kime mele api niki luar biase, apalagi api nerake. Sehingge mun dengan ndeq sembahyang nike, atau mun lalean sembahyang gara-gara abot gawe, ye aran fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Dengan saq mengalaikan, dengan saq abot, mun taon jaq wajib laguq abot begawe niki, ie saq tesadangan nerake sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule cedok awal kejari aiq isiq panas. Menempe tan panas malik di dunie ini, kotor, ada piara niki gelembung. Mun kepanas leq nerake akhirat niki, kule celuk kime, leleh terus maraq leleh isiq panas. Ie tesediaan bagi dengan saq lale sembahyang. Nah, ndeq belupaan niki nggih. Ie pun sahabat laeq sampun beketuan ojok Nabi. Napi jaq amalan Baginda Rasul, baginda sahabat niki, adeq saq tame surge. Mele base Nabi, "Oh, nggih, nggih. Setiap lime waktu lalo sembahyang, mutu saq julu taoq murid imam. Yang penting saq julu." Ndeq adeq nene tekene dengan niki siq Nabi. Oh, maraq mentie jaq ndeq mampu Rasulullah. Ie kembe pun lalo mukarat sampi kau bembeq kebalik. Ande kiaq julu, saq julu sang ndeq mauq telat mance kiaq tame anu leq pare. Muq nyenarak malik saq lenan saq muraqan Nabi, base sahabat niki. Oh, araq. Nabi nike mun ndeq tao saq baruq jaq, mane-mane yang ndeq lupaq sembahyang berjamaah saq lime waktu. Nggih, ndeq lupaq sembahyang lime waktu berjamaah. Ndeq tao malik base sahabat niki. Malik kan berkat araq saq muraqan ni sahabat niki. Ni jaq terakhir base Rasul. Mun ndeq tao ni jaq aneh, ndeq tao anu Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nike ndeq malik sembahyang lime waktu walaupun ndeq berjamaah. Ndeq malik sembahyang lime waktu walaupun ndeq berjamaah. Ndeq berjamaah laguq ndeq adeq. Nah, ie terakhir enti bete gawe jaq itam. Terserah base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, nah, ie jaq tao, base sahabat. Nah, napi kene nike bahwa isiq penting saran sembahyang lime waktu sami jamaah. Ndeq bae abot, abot. Eraq niki awwalu ma yuhasabu alal abdi as-shalah. Pertama kali amal saq tehisab eraq akhirat adalah pegawean tiang pelungguh sami sarat sembahyang. Mun sembahyang bagus, amal kebaikan saq lain nirut lebih. Nah, jadi niki taoq inti. Nah, napi baruq saq pertama, al-ismatu minal kufri, terjaga dia mati dalam keadaan luar Islam. Berarti dia mati dalam keadaan beriman. Saq kedua, an yazula al-khaufu wal haibatu wad dahsyah. Ketika sekarat datang malaikat maut, ndeq naraq aran takut, ndaraq aran leger. Ndeq niaq takut-takut, ndeq niaq bedeg-deg dade, ndeq niaq leger. Tiang pelungguh sami datang polisi ojok bale, mau leger. Leger napi ndeq? Parani date bau datang buser. Bedeg-deg sedot nggih. Apalagi malaikat maut datang eraq berembe ruet, pun ndeq tetulung isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mula setulung niki jaq jamaq idap nggih. Maraq mereka jebatur. Ndeq naraq idap, jaq canggung, leger. Biase, maraq ite saq bedait niki nggih. Nah, saq keteluan sami jamaah, an yara maudi'ahu fil jannah. Dengan saq sekarat niki tebeng serminan taoq leq dalem surge. Oh, ni taoq anu ni. Meseriuq dengan saq sekarat niki cemoh cenger. Dengan saq sekarat niki perituq taoq leq surge. Leq sekarat, leq kepecemoh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh, mun niki alamat wah terus bagus nggih. Yang pun pire kali sampean masih jaga ingat tiang pelungguh sami, mun manusie mate eraq niki, araq telu pendaite nggih. Saq pertame, tingkat saq paling istimewa, saq ndeq naraq tao tingkat saq niki kecuali Nabi Rasul, panjenengan saq soleh. Ie saq eleq ninggal jangke tame surge niki saq mauq nikmat tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dengan beriman laguq wah bermaksiat. Nah, niki saq perlu tehadiahan surat Al-Fatihah. Tebeng ayat Al-Quran hadiahan ojok manusie almarhum, almarhumah maraq niki. Beriman laguq araq dose, penoq maksiat. Nah, niki jaq mauq wah siksaan niki nggih, leq dalem kubur. Saq ketelu, saq lacur, saq paling rugi jaq dengan kafir. Ndeqen mate, ndeqen sekarat, ndeqen sakit. Jangke tame nerake, ya. Jarak antare alam barzah ojok napi aran niki, akhirat niki ribuan taun, nggih. Araq saq base ulama, mun dengan beriman saq bagus jaq, maraq tiang pelungguh sami segaweq sembahyang Zohor, idap muni. Empat rakaat mu tame alam akhirat. Mun dengan saq kafir, dengan saq musyrik, dengan saq munafik, niki jaq maraq idap ribuan taun. Idap penjaraan nggih. Nah, ie taoq tu jaq nyalaq sami jemaah. Napi ye gune tirup malik nggih, mun wah mati dalam keadaan tidak beriman. Lacur nggih. Nah, ie semua tunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge ketika masih irup niki, ye terang-terang berdoa, adeq saq tebeng husnul khatimah. Nah, ini sopoq hadis, walaupun Nabi bebase, "Kullun muyassarun lima khuliqa lah." Ie pun beketuan sahabat, kembeqn ite ni gaweq sembahyang, ye gaweq puase, mun wah tetulis taoq leq nerake kance surge. Nangkaq ye sembahyang, mun wah surge taoq jaq, surge lain. Dakan ia ibadah nerake, taoq nerake ia lain. Napi basen Nabi jawab, "I'malu fasayarallahu a'malakum." Qul i'malu, begawean, ibadah, puase, sembahyang, ngaji, basen Nabi. Nah, setelah niki jaq, mun araq dengan tetulis araq leq dalem nerake, ini terubah. Gara-gara pacu dengan niki terubah, insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Saq baruq jaq leq nerake taoq. Gara-gara saq pacu terapus, terubah ojok penghuni surge. Nah, itu tentu, tentu niki sami jemaah tiang, tiang pelungguh sami, wah araq, jadi araq dalem nerake kance surge laeq jadi Lauhil Mahfuz. Muah pacu laguq terubah niki sami jemaah nggih. Ye iktikad niki nggih, tentu niki wah tetulis laguq muah pacu ndeq araq wade. Ye langan rahmat side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq ketelun, wa tasbitu fil qabri, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kubur. Mbe ruen? Ala thalathati aujuh, telu tebeng pertolongan. Tiang pelungguh sami, mun wah mate niki, ndeq araq yaq jauq malik. Paling-paling tering siq telu macem basen Nabi niki. Napi saq telu macem niki? Keluarge, harte, terus napi aran niki? Amal. Keluarge paling-paling entah kubur. Ndeq milu tame tu tindoq nggih. Berembe-berembe tame tekangen isiq semame ibu. Araq dengan tame dalem kubur ndeq. Walaupun kangen senine mate atau semame atau papuq atau anak nggih. Paling leq atas kubur mun wah no tulak koneq malik. Mesaq dalem kubur nggih. Nah, ye kah muah harte misal aran dengan laeq Arab nike menjauq unte nuni mun lalo betukaq unte mun wah selesai kuburan tulak malik. Nah, napi saq maksud made amal soleh tiang pelungguh sami ndaq meh niki ndaq malik nggih. Kain kapan bingung jauq atau nuan malik lebur nggih. Nyampun napi aran setiap dengan saq mate, walaupun di dalem tian empat taoq, tetep teketuan siq malaikat Mungkar Nakir. Ndeq beranggapan atau berpikir dengan saq tetukaq doang, ye teketuan ini. Berembe dengan saq mate dalem laut, dalem napi aran niki, dalem gunung, jari entir, misal, ndeq teketuan, selapuq gabeh saq wah mate, teketuan siq malaikat Mungkar Nakir. Nah, niki taoq sami jemaah. Nah, saq kedue, pertame, an yulaqqinahullahu ta'ala as-shawab. Yang tetuntun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ucapan, jawab malaikat Mungkar Nakir. Man rabbuka, sai Tuhan, wa man nabiyyuka, sai nabi. Mun ndeq pelih tame bejawab niki. Mun Allah tuntut nggih, yaq jawab dengan tepat, lancar, kenaq surut-urut benar salah. Hatta yujibahuma bima yardha minhu rabb. Sampai jawab due malaikat niki pertanyaan saq baruq niki. Wa man nabiyyuka, wa man imamuka, wa ma qiblatuka, wa man ikhwanuka, semeton sai, bih isiq jawab, ndeq araq mate. Nah, ie saq mele niki sami jamaah ndeq saq dalem kubur mu takut leger tu ndeq tao bejawab. Bareng ie tegitik, teguling siq malaikat Mungkar Nakir. Percaye niki dan tegitik? Percaye. Kanggo dipercaye. Nggih. Nabi bebase niki. Nah, sekedue, أن يزول عنه الخوف والدهشة والهيبة. Sebenarne juaq, ketika di dalam kubur endah, ndeq yaq takut legar. Pas kedue, isiq malaikat Mungkar Nakir. Bedait, ndeq legar. Tenang, ndeq. Jadi, dunie doang, mun legar, ndeq tao ngeraos, nggih. Uji isiq guru, isiq napi aran niki, ustaz, mun legar jaq ndeq tao bejawab, pelan, apalah, laguq mun tenang, insyaallah tao jawab, nggih. Nah, juaq di dalam kubur. والثالث أن يرى مكانه في الجنة. Nah, niki saq serioq taoq dalem kubur maraq taman surge. Berembe taman de insah dengan saq bagus di dalem kubur niki, taman surge dalem kubur. Ndeq sempit, galuh genah, pengengat, tenang tandur. Saq taman surge, ndeq taman Udayana nggih. Taman Muhajirin, tengah nike, ni taman surge, saq ndeq wah serminan, ndeq wah serioq, solah. Berembe kesolahan, ndeq bau isiq bayangan. Saq aran taman surge atau di dalam surge. Saq terakhir, وأما التثبيت عند الحساب, ketika tehisab, ya, فهو على ثلاثة أوجه. Hisab niki juga, perhitungan niki araq telu macam tetetulung. أن يلقنه الحجة عما يسأل عنه. Napi saq teketuan araq leq penghisapan niki tetuntut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi teketuan? Saq empat. Pertame, sami jemaah, لا تزول قدما عبد. Ndeq yaq bau pindah nae saq due niki ojok tahap selanjut, leq akhirat lemaq, mun ndeqman jawab saq empat. Napi saq empat niki? عن عمره فيما أفناه. Umur saq 80 taun, ibu bapak, mbe lain bekeq. Napi mun gawe? Ye lalo ngeliling-ngeliling leq dunie niki, lalo hura-hura, ye teketuan araq niki, nggih. عن جسده, jasad, awak, naen, ime, penenteng, lapuq teketuan niki, nggih. Mbe lampaq tomat naen niki, napi mun tegal isiq ime niki, napi mun seminan isiq penenteng tiang bebosan. Saq ketelu, عن ماله, harte. Sai paling sugih niki ye paling ngoneq lemaq teketuan. Ibu-ibu, pire kepeng tebale, araq se-M, araq 100 jute, ante teketuan. Yang 5 rupiah masih yaq teketuan. Ndeq naraq yaq luput. 5 rupiah, mbe lemaq, ampoq 5 rupiah ni. Mbe lain belanje, napi mun beli. Rek, teketuan niki, nggih. Apalagi hak bedoe kepeng ratusan, 500-an jute, se-M, triliun, lah, begaq ngoneq niki, nggih. Nah, saq terakhir adalah عن علمه. Ilmu masih teketuan. Napi mbe lain majahan, wah ente ajah dengan siq ilmu, wah ente amalan ilmu saq mun tao. Tao ngajahan doang, mun wah amalan, bedoe ilmu ndeq ngajah dengan lain. Ie endah teketuan. Ya pun dengan saq berilmu niki masih berat, sami jemaah nggih. Mun ndeq tao jauq ilmu, paling julu tesiksa, bahasa ulama fikih niki nggih. Paling julu tesiksa dibandingkan dengan penyembah berhala. كعالم بعلمه لم يعملا معذب قبل عباد الوثن. Bahasa ulama. Dengan berilmu, dengan ilmu niki ndeq amalan, ie saq teazab, siksa sebelum penyembah patung. Ni keberatan nggih dengan saq berilmu. Jadi, silaq saq empat niki yaq manfaatan yat ku dengan ojok barang saq bagus. Nah, saq kedue, أن يسهل عليه الحساب, yan tepemurah, tepelancar penghisaban. Dengan ulu ni selapaq ini titi siratal mustaqim, dengan muman yang telapaq mun nie jaq maraq hisab, pas suni mu dateng. Iye, aran tepemurah niki sami jamaah. Nggih. Kejap doang dateng. Dengan saq ulu ni sin lapaq niku pira dateng. Tumbuh ni sin lapaq, tumbuh muma jarak ada ulu ni sin lapaq mua. Iye, nyalaq bagi. Napi sampun tunas kula tau lapaq sinae bagi. Biasa. Nah, beraq-beraq kisah niki jasan bagi-bagi dengan saq soleh-soleh saq luar biasa niki jaga bagi nggih. Menite ya kula saq inae besi lapaq wah luar biasa. Tapi kain sami jamaah ini maraq kisah, maraq kedit. Kisah. No. Maraq kisah bahasa tuan. Mudah-mudahan nggih. والثالث أن يتجاوز عنه الزلل والخطايا. Napi endah tetebantu era ila akhirat, أن يتجاوز, yan tehapus, yan teampunan selapuq kesalahan, dosa tiang pelungguh sami saq bau dunie. Modes, maraq tiang pelungguh sami saq bersihan kaca niki, nyelek, ndeq naraq baik debu sekolah nggih. Ye dah lemaq niki, kebantu tiang pelungguh sami saq beriman, mukhlisan, muti'an. Pati perintah Allah, menjauhi larangan Allah, beriman, ikhlas. Nah, iman niki tak penentu endah nggih. Penoq dengan kafir beramal, penoq dengan kafir nyumbang nggih, pire jangke kepeng niki ber-MM, laguq ini nemu pahala daraq. Ndeq naraq mauq pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ini di hadapan manusia, ya, solah ni barang ni. Nah, napi aran dia pelit, dermawan, laguq naraq pahala. Kemen, dia beriman. Mun tiang pelungguh sami nyumbang 50.000 mangkin, ini Bapak Suparman niki untuk pembangunan bisa dengan ikhlas tercatat siq malaikat. Jadi amal jariah. Lalu dengan ikhlas, jadi berumun kuat suruq nyumbang bahasa napi pahala selain-lain niki. Kanggo berumun harus dengan ikhlas. Siliq as kediq laguq ikhlas. Dait penoq laguq berumun. Napi ya mau daraq kosong. Jadi perlu syarat ikhlas. وقال رحمه الله تعالى: فإذا أنكر أحد سؤال منكر ونكير, mun araq dengan saq ingkari, ndeq percaye ojok pertanyaan malaikat Mungkar Nakir, فإن إنكاره لا يخلو من أحد الوجهين. Ndeq yaq lepas leq due macam, due solusi. Napi nike? Oleh percaye entan araq pertanyaan malaikat Mungkar Nakir dalam kubur, berarti ndeq percaye ojok mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane araq dengan sugul lain leq tinjoq, ndeq naraq sai taoq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaye? Percaye. Percaye. Apalagi soal pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Araq dengan belah bulan jari due, ndeq naraq kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaye laguq niki. Nggih. Padahal di luar akal, di luar keadaan normal. Nike jaq ndaraq mot ijoq niki jangke pelang masih ndaraq aiq. Nah, Nabi jaq ie aran mukjizat sugul aiq di dalam tinju. Ia mukjizat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kisah niki sami jemaah, penoq sahabat saq mauq wudu, mauq ngenem eleq aiq saq tejoq, coba leq tejoq Rasulullah. Puluhan lebih besuh ngenem, mauq wudu. Terjadi lain niki zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia pun dinaraq taoq kalahan, napi aran niki aiq saq araq eleq tejoq Rasulullah sallam, ranggut ime niki. Walaupun aiq surga, bahasa ulama, masih kalah siq air yang keluar dari celah-celah jarinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia pun selapuq saq araq eleq awak, eleq dalem tubuh Rasulullah, kotoran niki suci, bahasa ulama. Nah, sai saq tekelombong isiq kelambi Rasulullah, ndeqne besentuh isiq api nerake. Nah, niki siq berkah, nggih. Ndeqne kelambi tiang pelungguh sami. Kelambi isiq ya toyang ayam, nggih. Namun ones Rasulullah sallam, ya, ia selamat niki, nggih. La yamassuhun nar, ndeqne besentuh awak rage niki siq api nerake. Luar biasa sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bahasa ulama niki, wa syahadul malaikata wa anzala alaihimul wahyi, wa anfalaqal fajru li Musa wa sara su'banan, fa hadha kullu khilafut tabi'ah. Fa munkiru hadha yukhriju minal Islam min haitsu dakhala, wa in qala yajuzu walakin lam yasbut. Fa nahnu qad rawaina minal akhbari ma fihi muqna'un liman sami'aha. Wa fi kitabillahi ta'ala dalilun ala dzalik. Qala Allahu ta'ala, "Wa man a'rada an dzikri," sai-sai saq berpaling ndeq bani, ndeq wah inget aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," yang dicanan pengirupan niki sempit, sempit rezeki, sempit batur, selapuqne sempit. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Mueraq yang tekumpulan di akhirat dalam keadaan buta. Batur jaq meleng, ie buta, ndeq inget laguq ape. Sai niki dengan saq ndeq wah inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget niki dalam arti ndeq wah ngaji, ndeq wah sembahyang, ndeq wah zikir, ndeq wah betukaq. Jari-jari hura-hura wah nggih. Nah, ie saq mauq kehidupan yang sempit di dunia dan di akhirat jari dengan buta. Dunia buta ni susah sami jemaah. Alhamdulillah nggih, lebih meleng niki. Mut jaq buta, mut petang daraq mutengah jangke mati. Mun eleq akhirat malik buta, mut susah masih nggih. Lalu tiang pelungguh sami nikmat tebeng mangkin nggih, taun lampaq, taun nyeriuk, taun pegarga anak dera niki, iman masih solah, syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naraq sopoq kisah laeq dengan lampaq, lampaq niki leq langan, kembe dengan sopoq suare manusie diputus-putus kene alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, laguq bengaq dengan niki mbe taoq suare. Mun engat-engat kiri kanan ndaraq, julu ndaraq, muri ndaraq. Temakan serioq, mu, oh, maraq niki lah penes-penesan ni, waktu tengaq taoq di dalem sedi, dekat uruk ke daleman. Ie taoq manusie nu kene alhamdulillah. Kembe manusie niki kene alhamdulillah. Nah, berembe ruan manusie kene alhamdulillah, kemakan serioq, mu ketimunan. Entah dengan ketimunan, ndaraq ibu naen. Laguq, alhamdulillah, alhamdulillah, ni. Ya, kembe munin, hak buat anu niki, hak dengah niki, kembe mun alhamdulillah, ni putus ni. Padahal ruen rame om jien ndaraq nae nime timunan. Oh, aku ni kena alhamdulillah karena masih tebeng beriman, masih tebeng nikmat iman siq Allah Subhanahu. Ie saq mun syukuri laguq ndeq tepiaq jari dengan kafir. Dakan ndaraq iman nae kaneh, ini yang penting aku ni beriman. Tiang pelungguh sami bedoe lengkap mase tekala siq dengan ketimunan. Alhamdulillah, beriman, nggih. Mande dia irup leq Jepang, selapuq jari dengan Majusi, sembah api. Itu irup leq niki Lombok, dengan toaq jari dengan Islam. Nikmat beleq niki sami jamaah, nggih, syukuri, tetap bersyukur ojok Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Umat tetolong eraq nike sami jamaah, insyaallah. Ie araq dengan saq luar biase tetolong siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi tetolong? Saq baruq niki. Kita sekarang tu dalam kubur, kance eraq leq hari kiamat. Ini sekarang yang tetolong ucapan tejaga ane sampai mati kafir di dalam kubur, tanggung jawab malaikat Mungkar Nakir. Ini akhirat ndeq naraq sulit, lancar. Terus jangke tame surga. Jangke tame surga. Mai ni mele niki. Selapuq mele nggih. Selapuq mele syarat pertolongan, tasbit pertolongan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pun tebagi dengan saq maraq kelas ite, kance kelas Nabi niki lain, kelas iman, nggih. Araq base ulama, mun Nabi, Rasul niki ibadah, ndeq harapan pengepe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi niki dasar atau kembeq ibadah pacu laloq para nabi, Nabi Muhammad terutama nggih, kembeq pacu laloq sembahyang jangke lutur bak nae niki nggih. Kembeq ndeq napi terlintas leq benaq Nabi Muhammad niki ya. Ndeq tebeng surge, ndeq tebeng pahale ndeq, laguq isiq melen bales ruen nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangke tepiaq jari nabi, rasul, paling solah nabi, paling solah rasul, no, ie saq mensyukuri laloq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie dengan cinta yang hakiki niki sami jamaah. Ndeq cinta palsu. Mun ndeq tebeng surge, ndeq sembahyang, misal. Mun ndeq tebeng kepeng, ndeq lalo ngaji, misal ndeq lalo sekolah. Nah, niki aran cinta palsu. Palsu. Dengan saq cinta hakiki jaq tebeng mule ie melen pati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh maraq tiang pelungguh sami, saq berayan, misal jangke merariq, deken saq sugih, misal senine lah luar biase dan melet. Laguq uah saq senine dempang, misal pun kelaparan, ekonomi yang kurang, rarat. Sehat. Telah mame niki, Bu. Ie aran cinta palsu. Ndeq cinta tetu niki, cinta ndeq cinta tetu. Mun mule tetu kance senine, berembe pun keadaan, jangke mati ya ileq, deken nggih. Ie lah contoh niki, Nabi Rasul niki nggih. Ndeq wah harapan pahale, ndeq wah harapan surge, laguq memang ie bersyukur dan ie jari panjak, dan ie jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kelas ite jaq masih niki nggih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة, berdoa. اللهم, napi ni berdoa ya, وأدخلنا الجنة مع الأبرار. Adeq saq mauq tame surge kance dengan saq bagus-bagus. Berdoa, adeq saq tame surge. Lain telah soal kance para nabi dan rasul. Ie pun Base ulama, walaupun tebeng 10.000 taun umur diriq mangkin, ndeq megawe, ndeq melu merampet, ndeq melalo nuwuh, yang zikir, sembahyang, ngaji dan purun, ndaraq tao bales nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sekolah, sekeq mate, misal niki, nggih, iye side beli ya niki, ndeqman masih bau bales. Mbe dengan saq sombong siq amal ibadah niki, ndeq naraq jaq tao nggih. Aku jaq, aku jaq niki jaq. Ndeq naraq tao bales semua nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masa siq bebales niki adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng sehat, iye siq sembahyang, iye siq lalo ngaji, siq sehat niki masih nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat di atas nikmat jari. Nah, berembe te bersyukur sami jemaah, manfaatan napi saq tebeng kesehatan niki, nggih. Kesehatan tiang pelungguh sami niki manfaatan siq saq solah. Maraq te ngaji, lalo zikir, sembahyang, iye wah te bales nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq sehat, mun galang, mun letiq niki di lapangan manok niki, terus lapangan judi niki, jaq mun hianati nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثم قال: ويثبتهم الله على القول الثابت، على قول الحق، ويضل الله الظالمين، يعني الكافرين، لا يوفقهم للقول الحق. Mun dengan kafir jaq ndeq naraq tebeng saq aran qaulil haq, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang pun kemeleq dengan saq mati niki, mati dalam keadaan ndeq beriman, mele tulak, mele sugul malik leq kubur, jaq lalo jari dengan Islam, mun ibadah, mun ye pacu. Laguq niki merupakan hayalan, ndeq naraq kene. Berhayal ndaraq kene, ndeq naraq manfaat, wah mati niki mele pacu ni, ndaraq kesempatan wah untuk, nggih. Nah, mangkin jadi boyaq kesempatan niki, mangkin jadi beramal. وقال: وإذا دخل الكافر أو المنافق قبره. Mun wah tame dengan kafir, dengan munafik dalam kubur niki, قال له: من ربك؟ Dengan Tuhan masih dengan kafir niki. Sai Tuhan? وما دينك؟ Ape agame? وما نبيك؟ Sai nabi? Muni dengan Tuhan. فيقول: لا أدري. Ndeq tao muni. Ini kafir niki, ndeq tao nabi, Tuhan, agame muni. Petang muni ngoten. فيضرب بمرزبة يسمعها. Ie saq tempuk isiq pentuk, يسمعها ما بين الخافقين. Ie saq tedengah isiq selapuq binatang saq araq leq bawaq dunie niki. Selain isiq إلا الجن والإنس. Selain isiq manusie kance jin. Ie pun bedengah niki, nggih, dengan saq siksa dalam kubur niki. Adeq te bedengah jemaah kenyering. Pade tokam ketok nggih. Ribut koh ni dengan bebih karoh niki nggih. Laguq ndeq tebeng dengah isiq side Allah Subhanahu. Sai dengah niki sami jemaah? Selapuq binatang saq araq leq bawaq dunie. Manok ke, basong ke, monyet, selapuq noh niki saq araq leq bawaq dunie. وقال وروى أبو حازم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال. Insyaallah niki bengkah jelo nggih, lemaq lanjutan malik. Mudah-mudahan pengajian niki bermanfaat ojok tiang pelungguh sami. Ie jari semangat, ya, napi aran niki menempuh perjalanan akhirat. Semangat, ya, beramal ibadah. Amin. Semangat, ya, jari dengan solah. Napi pun pegawean, napi pun amal ibadah, dasari dengan lillahi ta'ala, ikhlas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar amal niki diterima, jamaah hadirin, beramal dengan ikhlas dan mutabaah, ikut. Irup cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jadi dengan saq mukhlisin, dengan saq ikhlas. Mudah-mudahan jadi dengan saq muttaqin, dengan saq muttaqin takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah niki engkah tiang nggih, kurang lebih tunas maaf. Ampura, agung-agung sinampura. Walillahil hamdu wal minnah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pengajian tiang pelungguh jelo mangkin niki. Mudah-mudahan napi saq sampaiang baru niki araq manfaat bagi tiang pelungguh sami sebagai motivasi bagi tiang pelungguh sami untuk beramal. Demikian, selanjutnya mari kita dengarkan kumandang azan.